Nkauj See kuj txawm hais rau Tshaj Li hais tias, tij laug, yog hais tias koj twb nyiam thiab hlub nws npaum li koj hais ntawm ko lawm ces kuj hais qhia rau nws seb nws xav li cas rau koj xwb mas. Tshaj Li kuj txawm teb hais tias, koj hais tiag los Nkauj See, es yog li ntawd kuv hais ib yam dab tsi rau koj es koj puas xav li cas ne yom? Koj muaj dab tsi los hais tau mas, kuv tsis xav li cas li os. Nkauj See, koj paub hais tias tus neeg kuv nyiam thiab kuv hlub ntawd ces yog koj. Koj puas paub hais tias kuv twb nyiam thiab hlub koj thaum uas kuv nyuam qhuav ntsib koj thawj zaug ntawd lawm, es koj puas txaus siab los ua kuv tus hlub thiab ua kuv tus hluas nkauj na? Nkauj See kuj txawm xav ib pliag ces Nkauj See kuj txawm teb hais tias, tij laug, ntshe yuav ua li ntawd tsis tau, vim koj thiab kuv wb tsuas yog nus muag xwb, wb yuav sib hlub tsis tau. Nkauj See, koj hais dab tsi li ntawd koj na? Kuv twb hais kuv niam thiab kuv twb hais koj niam thiab koj txiv lawv lawm, lawv twb pom zoo tag los. Tiam sis tam sim no kuv tsuas xav paub hais tias nyob li ntawm koj ne, koj puas nyiam thiab hlub kuv li thiab ib yam li kuv nyiam koj na? Es txawm li cas los koj muab koj lub siab sau los hlub kuv mas los kuv yeej hlub koj thiab nyiam koj tiag tiag li os Nkauj See. Yog tsis tas li ntawd los kuv niam kuv txiv thiab koj niam koj txiv lawv twb pom zoo tag lawm es, puas yog hais tias kuv tsis zoo nraug li koj tus hluas nraug kuv thiaj los hloov tsis tau qhov chaw xwb na? Tshaj Li, koj tsis hais txhob hais li ntawd koj, muab hais tiag lawm ces kuv twb tsis phim koj. Koj yog ib tug tub uas muaj kawm siab, muaj kev txim txiaj, muaj kev txawj ntse, ib tug neeg ntxhais kawm qis zoo li kuv no xwb tsis phim tus neeg zoo li koj li os. Es koj mam li mus nrhiav tus uas kom kawm siab ib yam li koj thiaj li phim koj. Nyob li ntawd kuv, kuv tsis xav tau tus poj niam uas nws kawm ntawv siab los yog tsis siab li cas. Kuv tsuas xav tau tus poj niam uas kuv hlub nws thiab nws nyiam kuv xwb ces kuv yeej txaus siab los. Thiab kuv hais koj no, kuv thov koj no tsis yog tias kuv yuav thov koj los ua kuv tus phooj ywg. Kuv xav thov koj los ua kuv tus niam tsev na, yog li ntawd es koj puas kam yuav kuv thiab? Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yeej nyiam thiab hlub koj tiag tiag li os Nkauj See, es thov koj lees kuv thiab. Ces kuj ua rau Nkauj See xav xav lawm ces Nkauj See kuj txawm teb hais tias, tij laug, yog hais tias koj nyiam thiab hlub kuv tiag li koj hais no ces kuv txaus siab los ua koj tus niam tsev os. Kuj ua rau Tshaj Li zoo siab kawg nkaus li, Tshaj Li kuj txawm cia li mus khawm kiag Nkauj See lawm xwb. Ces lub sij hawm kuj dhau mus lawm ces Nkauj See thiab Tshaj Li nkawd kuj los sib sau ua lub neej lawm thiab. Tiam sis mas thaum nkawd los sib sau ua lub neej lawm ces Tshaj Li kuj txawm tau rov qab mus hauj lwm nyob rau nram nroog lawm ces Nkauj See los yog Tshaj Li tus poj niam, Tshaj Li kuj coj mus nrog Tshaj Li ua hauj lwm nyob rau nrad thiab. Ces los txog hnub no lawm ces kuj ua rau Nuj Sua thiab Nuj Sua tus poj niam nkawd los kuj rov qab tau mus ua hauj lwm rau nram nroog ib yam li thiab ces los txog hnub no ces kuj ua rau lawv plaub leeg lawv rov qab sib ntsib dua. Tiam sis mas Nkauj See thiab Nuj Sua nkawd yeej hais tsis tau ib los li cas li, nkawd tsuas muaj hais tias sib sib ntsia xwb ces nyias mus nyias lawm xwb. Nyob li ntawm Nuj Sua ces thaum Nuj Sua thiab Nuj Sua tus poj niam nkawd kuj txawm los txog tsev lawm ces kuj ua rau Nuj Sua rov qab ntsib Nkauj See ces kuj ua rau Nuj Sua nco nco Nkauj See ces Nuj Sua kuj thiaj txawm los zaum ntawm no ces nws tus poj niam kuj txawm ntsia ntsia nws ces thiaj li hais tias, yog vim li cas cas kuv tus txiv thaum twg ntsib tus viv ncaus no tag xwb ces yeej ua rau nws yeej ua li no tas li xwb, puas yog hais tias nkawd muaj dab tsi kuv tsis paub ne? Los yog hais tias Nuj Sua lam yuav kuv xwb, Nuj Sua twb tsis hlub kuv tiag, nws tsuas lam yuav kuv los ua tim rau lwm tus xwb los yog li cas tiag ne? Tej zaum yog li ntawd lawm nws yeej tsis hlub kuv tiag li os. Nyob li ntawm Nkauj See tus txiv ces kuj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See es, wb rov qab los pom koj tus phooj ywg qub li no es koj puas nco nws lawm thiab koj puas xav txog nws lawm na? Nkauj See kuj txawm teb hais tias, Tshaj Li, ntawm kuv yeej tsis muaj ib yam dab tsi kuv nco txog nws los. Niaj hnub tam sim no ces kuv tau koj hlub hlub kuv lawm ces kuv twb tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav nco txog nws li lawm. Ntawm kuv thiab nws wb tsuas yog yav tau los xwb. Tam sim no wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug lawm ces tus uas kuv nyiam thiab kuv hlub ntawd ces tsuas yog koj lawm xwb es koj txhob xav dab tsi nawb los. Ces Nkauj See lub ncauj kuj lam hais li ntawd tiam sis mas nws lub siab nws kuj tseem nco nco Nuj Sua thiab tiam sis mas nws tsuas xav hais tias kav liam ntawm kuv thiab nws wb tsuas yog yav tau los lawm xwb thiab tej zaum yeej tseg wb tiam es kav liam kuv ua siab hlo hlub kuv tus txiv xwb es kuv yuav tsis xav txog nws ntxiv lawm. Los txog hmo no lawm ces Nuj Sua tus poj niam yeej chim chim yeej tsis hais lus rau Nuj Sua li ces Nuj Sua thiaj li hais tias, koj niam, yog ua cas rau koj lawm cas zoo li hnub no koj yuav chim chim xwb koj tsis xav hais lus rau kuv li na? Los yog hais tias kuv ua qhov twg tsis zoo los koj hais rau kuv thiab mas los kuv thiaj li paub yuav pauv thiab. Cia li hais rau Nuj Sua hais tias, koj hais tiag los Nuj Sua, yog li ntawd kuv thov nug koj yam dab tsi puas tau? Ntawm tus viv ncaus Nkauj See thiab koj nej puas yog hais tias nej yog hluas nkauj hluas nraug na? Cas kuv pom nej sib ntsib thaum twg los yeej ua rau koj ceeb txawv txawv li no tas li xwb os. Es thov koj qhia los rau kuv thiab os los puas yog li kuv xav os? Kuj ua rau Nuj Sua kuj xav xav lawm ces Nuj Sua kuj txawm teb hais tias, Yog hais tias koj xav pab no los kuv mam li qhia rau koj los tau. Yog lawm mas ntawm Nkauj See thiab kuv wb yeej yog nkauj hluas nraug zoo zoo, wb yeej sib tham ntev ntev lawm tiam sis mas vim kuv nyiam sib nyiam nws li thiab kuv los mus kawm ntawv lawm ces wb thiaj li tsis sib tau lawm xwb. Kuj ua rau Nkauj Mim yeej chim kawg ces Nkauj Mim thiaj li tau hais rau Nuj Sua hais tias, yog li ntawd puas yog? Yog li ntawd qhov uas koj yuav kuv no vim hais tias koj yeej tsis hlub kuv tiag puas yog? Koj tsuas lam yuav kuv los twm ua rau lwm tus xwb puas yog? Thov koj teb ib lo lus tseeb rau kuv, yog hais tias koj tsis hlub kuv lawm no los kuv yeej txaus siab tawm ntawm koj lub neej mus Nuj Sua. Kuj ua rau Nuj Sua kuj xav xav ces Nuj Sua kuj txawm teb hais tias, Nkauj Mim, qhov kuv yuav koj no yeej yog kuv hlub koj tiag tiag, kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav koj los twm rau lwm tus li kiag li. Yeej yog kuv hlub koj tiag tiag kuv thiaj li yuav koj xwb es koj txhob xav ntau nawb los. Ntawd kuv yeej hlub koj heev li os. Yog hais tias koj tsis nyiam kuv ua li ntawd los kuv mam li tsis ua lawm los. Es koj yuav tsum ntseeg kuv na, es txhob chim chim los es tag kis kuv yuav coj koj wb rov qab mus ua si os. Kuv yuav tsis ua rau koj mob siab li no ib zaug ntxiv li lawm Nkauj Mim. Mus txog ntawm Nuj Kim thiab Yaj Tsim uas yog Nuj Sua ob tug phooj ywg ntawd, nkawd kuj mus yuav tau ob tug poj niam lawm. Ob tug poj niam ntawd los kuj zoo nkauj kawg thiab, thiab kuj yog cov ntxhais uas thaum ntawd lawv kawm ntawv nyob ua ke tib lub tsev kam xwb. No txog hnub no lawm ces lawv cov no lawv kuj txawm tau mus ncig ua si lawm thiab, ces Nuj Sua thiab Nuj Sua poj niam nkawd kuj tau txawm tawm tuaj hais tias nkawd yuav mus ncig ua si thiab no ces kuj ua rau Nuj Sua thiab Nuj Sua ob tug phooj ywg lawv kuj rov qab tau sib ntsib lawm. Ces hais txog nkawd ntawm lawv peb tus poj niam ces lawv los kuj nrog lawv peb tus txiv nyob thiab, tiam sis mas lawv kuj yog peb tus uas kuj sib qhab zoo kawg thiab, vim hais tias thaum ntawd los lawv yeej yog phooj ywg thiab ces no txog hnub no lawv sib ntsib los lawv kuj ua rau lawv los yeej muaj kev zoo siab ib yam nkaus li thiab. No cov phooj ywg lawv kuj txawm tau hais tias peb tsis tau sib ntsib lawm, hnub no peb mam li sib ntsib xwb ces peb yuav tsum tau mus haus npias ib zaug ua ke na, txhawm rau qhov hais tias peb sib ntsib tau ntev ntev xyoo no lawm. Ces kuj ua rau sawv daws kuj txawm mus haus npias, ua rau sawv daws kuj muaj kev lom zem kawg nkaus li. Vim hais tias lawv kuj sib ntsib tau ntev kawg lawm ces hnub no lawv kuj xab loom yam txaus siab hlo. Lub sij hawm kuj dhau mus lawm ces hnub no kuj ua rau Nuj Sua thiab Tshaj Lij nkawd ob lub npaum li xav kuj yuav tsum tau lawv nws phauj laj kis mus lawm yav tom ntej ces hnub no lawv kuj muaj coob leej ntau tus uas pas xeem rau hnub no yeej yog ib hnub uas lom zem thiab muaj neeg coob tshaj plaws li. Lawv pas xeem hnub no kuj txhais tshaj qhov lawv yuav lawv nws thwb laj kis mus lawm yav tom ntej, yeej muaj neeg coob kawg nkaus li ua rau txhua leej txhua tus yuav tuaj nrog pas xeem rau hnub no. Nyob li ntawm Nkauj See ces Nkauj See kuj txawm tsis muaj lwm dab tsi ua, tiam sis mas Nkauj See tus txiv yeej tsis txaus tau rau Nkauj See noj lawm ces Nkauj See kuj txawm los ua ib tug niam tsev zoo nyob rau hauv lub tsev, ua zaub mov tos Tshaj Lij kom Tshaj Lij los ces Tshaj Lij tau zaub tau mov noj xwb. Nkawd lub neej los yeej zoo tshaj li vim hais tias Tshaj Lij los yeej hlub Nkauj See heev li thiab. Nkauj See los kuj muaj siab hlo los hlub Tshaj Lij lawm xwb ces kuj ua rau nkawd lub neej yeej zoo kawg nkaus li lawm thiab. Txog ntawm Nkauj Mim uas yog Nuj Sua tus poj niam ces qhov tseeb ntawm Nuj Sua yeej nrhiav txaus nkawd noj kawg li lawm tiam sis mas nws tus poj niam los kuj kawm tag ib yam li thiab ces nws tus poj niam kuj txawm mus ua hauj lwm ib yam li Nuj Sua thiab, thiab kuj ua nyob rau hauv Nuj Sua lub npaum li xav thiab xwb. No ces Nkauj See kuj txawm tuaj tau Nkauj See tus txiv nkawd yuav mus noj mov ua ke no tiam sis mas Nkauj See kuj ho los ntsib Nuj Sua lawm ces Nuj Sua kuj txawm hais tias, Ub, Nkauj See, yog koj los sav, puas yog hais tias koj tuaj tos koj tus txiv na? Nkauj See kuj txawm tias, Yog mas, kuv tuaj tos kuv tus txiv kawg es koj ne ho mus dab tsi los thiab na? Nuj Sua kuj txawm hais Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj mus koj lub neej zoo li cas lawm xwb, koj tus txiv puas hlub koj thiab? Ces kuj txawm tsis tau teb tau Nuj Sua li cas li tiam sis Nkauj See tus txiv ho los lawm ces Nkauj See kuj txawm cia li kav liam lawm xwb. Nkauj See tus txiv kuj txawm tias, Ne koj niam, koj twb tuaj tos kuv ntev lawm pob. Ces kuj txawm hais rau Nuj Sua tias, Nuj Sua, es koj poj niam ne puas tau los thiab na? Yog tias los lawm ne ces hais Peb mus noj mov los? Nkauj Sua kuj txawm teb hais tias, kuv poj niam ib pliag no nws mam li los no es peb mus ua ntej ib pliag nws mam rov qab los no. Nkawd kuj txawm taug kev yuav mus noj mov lawm no ces Nkauj See thiab Nkauj See tus txiv nkawd kuj ho mus ua ntej ces Nkauj Sua mam li lawv nkawd qab mus xwb. Thaum lawv mus txog tom lub tsev noj mov lawm ces Tshaj Li kuj txawm hais Nkauj See tias, Nkauj See es kuv pais hoob nab ne ib pliag kuv mam li los na es neb mam li nyob ntawm no neb xa mov ua ntej tos kuv. Ces nws kuj txawm cia li tawm mus lawm ces tshuav Nkauj See thiab Nkauj Sua nkawd sib sib ntsia tiag lawm. Thaum kuj dhau moo lawm ces Nkauj Sua tus poj niam los kuj tuaj lawm thiab ces lawv kuj tau los noj mov ua ke ib zaug ntawm no. Thaum lawv noj mov tag lawm ces lawv kuj txawm tau tawm rov qab mus lawm thiab. Ces lawv kuj txawm cia li mus taug kev ntawm no. Zaj movie ntawm no ces kuj tsuas los xaus li no lawm xwb nawb. Ntawm Nkauj See thiab Nkauj Sua nkawd yeej tsis sib tau, tiam sis txog thaum kawg lawm nkawd kuj nyias mus muaj nyias neej, tiam sis mas txog thaum kawg nkawd ob tug txiv los kuj los ua tub laj kev ua ke thiab ces kuj ua rau lawv txhua leej txhua tus los kuj sib hlub sib pab zoo li niam npawg thiab npawg lawm xwb ces kuj tsuas los xaus li no lawm xwb nawb. Mam li sib ntsib dua lwm txoj tshiab os. Tau me ntsis na tseem hais peb lo lus thiab, Nkauj Sua yog daim no no wb txawm tsis sib tau los ces lwm txoj ib mam li sib tau yom. Ok.